Rimchaksoa sakantikon ia gital video-ona, na·simango kema be·enna namnikamo, kema gapachina, mijalo jen information-ko anga on·achim, me·chik baldinggipa nimo, me·chik baldinggipa, uamangni me·chik baldinggipa ong·jana, uan mikchatangko grongna epesa, dakgipa bostu ong·anamo, uan me·apa, ada me·chikara me·chikmama, momolma, angkora ma·sijok, me·apana bi·sa sakgittamni pagipanamo, grongna epesa, dike ong·ana, uan me·chikkoba agatna sikamo, me·apama pantima name nibo, name nimo mikchabo, mikkangchide. Ino me·asakosan rim·aine noa, indiba me·chikkoba rim·ode nambatgenchimo. Apsan dos ka·anigimin, me·chikkoba rim·na nanga, me·asako rim·na dosde sakgnigimin dos ong·amo. Sakgnigimin dos ong·aia, me·chikniba dos donga, me·asaniba dos donga. Maina talgija, ma·sigija mikchana nangjamo. Bang·bata obostan dike ong·enga, me·apako mikchana. Bang·ako niksengamo, agano aganoba uan apsane, apsanea. Dan jeba ong·aha, ua me·chik badingna ong·jana, mikchatangnisa, mikchatangko grongna epesa, bo bosta ong·animing, comment-o janapatengmo, me·chik badingba kidnap ka·gipa ong·jana, ripengrang, na·simang ua video-ni kri angba mijalo aganat man·jok, mo, kema gapachina, aro jekon mikchaenggenchim, ka·saenggenchim ong·ba, jikgipa dongjaenggenchimde me·apa ong·ba, jik galgimin ong·ode namaichimo, indiba jikgipa dongana bi·sa sakgittamni pagipanamo. Ini a·sel, da·ode maiko dakgen. Manderangde me·chik badingba kidnap ka·gipa inesa aganonga. Nema me·chik kidnap ka·gipa badingba ong·jana. Jemangan nisoengachim me·chikmarang na·simang, me·chikmaba ong·bo, nomolba ong·bo, sakgnini dos donga, sakgniko rim·na nanga, saksako rim·a ong·jamo. Me·asakosan rim·ako nimsongaia, de me·chikkoba rim·na nanga. Tanachin watna sakgnikon mo, maina mikkangchi dakgipa kamrangko ka·angjachina. Aro jemangan mikchaengachim mikkangchi, na·simang name tale ma·sie ra·e, mikchabo ka·sabo, nambatgenmo, sakantikon mitela, bye bye. Ajok. Sakgni sakgittam ma·a missing report on·joksimde gimaengani mingna. Basing maijok nongma nokona. Chokpot Sipara ian me·chik supply ka·enggipa. Aro namkuja sile donga. Me·chik supply ka·gipa. Ne supply ka·tumgipa. Aro me·chikko man·kuja da·o. Da·o songe sandigen. Da·o thanachibara·gen. Sakgni sakgittam kidnap ka·ebo watenga.